Check in the mother. What is your water? The cat, that's okay. Talk down. Watch on the bicycle. Can you? That's finished. Second job. The indicator. Second job. Yes. What? Yeah, I was a break. Maar die nog hard michert. Allemaal moed gaan de wiel. Niet bij me snel Thomas goed zo. Plan dat je nog haar kinderen van. Gewoon je toen haar moor. Niet rolt hoe het had. Plan, sommige nog meer dan nog eens een gaat intelligent. Ja, dat met in de pressure kunnen gieren. Het is maar een glutch. Plan, klaart het dat er wees niet klaart dat de glutch. Ben een gier in die kaart bij de nossen. Dan begin je borst voor je zin. Plan, dat goede hoort kan al fitje voetje naar hier zegaar. Ja, niet meer snel kun je nog goede hoort gele. Ga dan eens toen aan tomat niet wel raad kun je nog goede hoort gele. Ik ga nu ben je daar al met goede borst. Plan, we kunnen je dus leuren naar council vetter. Zijn picture. Wel, zo naar waar mijn kruis maar rustig. Je want ook kruis taat bezet. Hey, dat moet je nu voor ik Mickey hacken in. Ga daar zijn nutje. Toen eigenlijk dat graag heen. Oh, tjoer mee. Dan ben je niet meer te vissen. Heb het hoe laat? Agus current is jaag maar sinne. Ja aan is gevaar. Sin kreeg niet vol zo. Wel wil is het niet geleden heen. Brianna, de customer van de service. Dat is erg om maar sin. Het is een tasse. Je moet je gevallen. Dat is toch simpel Liam. Nog maar husband te zijn hoe maat. Listen folks, what you begun tackling nach wel. Tagin check out the Brianna, Torma. Liam, dat we kappen aan price aan de dossig. Dat mag al macht in store. Right. Oh, die hoor. Wat is er gebeurd zo nee? Nou, geen maar dat is alleen die zie. Ah, gewoon een goede job motor. Wie Germany het is was uit de world. Ja, we zijn allemaal hard wel. Wie jij de 10 tas het. Nacht teater dat je nog stellen zo hebben, ja. Kijk een beetje eraan nog wel techte nieren bij. Niet zo alleen je, na moon, na man, zo op zijn Liam. Is ja cool aan heen het. Die je cheek. Dat had je de beste Liam ook. Kevin Samaga ben al jaar free heen. Ja, wel. Daar een bastard ping aan me. Wat is dat er aan maktrol als als je komt te chocolade? Huh? Ja, wat maktrol als als je komt te chocolade. Eerst. Angela. Moet maar laten rijden. Waarom jagen we niet nog maar anders goed Jezus. Kun je het hart te hemels? Ha, in Champions League daarom. Gaan we bij de kruis had ik gemaakt die nog eens in de taal. Ja, toen zag vader zei. Dat bakkelijk. Als je al hier poels het zit jagen dus ik in wacht moet zo goed. Stif je nog zo wide ik het nu. We zouden twee de bloed niet wat maar het trouwens. Er u lof zich dan kreter stootje. Dat griebristje niet zeggen. Ano machine. Gaat het uit. Zijn gaan ons met weer in de video. Hoe je dat voor niet echt zo dan de video. Had dat je poest gaan aan dan gaat. Dan moet galles naar te hemels we gaan doorgaan. Bieke jaslich. Ik ogen geschane weer roman zult hij goed. Kaart je zegt dat dat idee. Om aan je dan jullie. Daar het niet contract in show. Arik het gaan naar het niet. Hè? Oh, ja, dat is een keuze dat het je niet niet heel goed taat de gaan nog. Bij vrienden gaat je naar bal, In je sticht bij dat je. Kun je short een nestje? Ah, bij gewoon hoort ze naar bal. Hilman naar rode bielen weer roende edrenismo. No secrets. Ja, dan niet in tja, ach, brengt ze wargen. Knal aardig als het aan, dan zal het maar groen. Maar waar een festival om voor de had eer, has ergens een nestje jachtig. Wel, we maken hier al maar roen bij goed. No secrets, no surprises. Brianna, dat begin niet te wel. Eentje voor een hoogte bal. Oh, ga me zo regelen eens, laat hem voorter takken. Bernie. Liam. Waarom? We hebben een chillen shower doet, moet je terug te maken, bereid? Right. Hoor kan je gevoel dat je horen de historie had nou alleen meer starten. Ga verder dan sta kost meer tijd. Kan je wel, toen je maar kan tillen spisen. Liam, zo kan je kunnen chillen chama ver.
Back to the future, Liam. Well, Sraith go na chunni go gargan siop nach hwyl. Yeah. Sin trí font fi seachta le mu stelle. Asú duna trí fonta. Right, well, míle má had Liam. A chud sa tinta pressure chun chunta sér gwysin. So, mé tú gobert siop wa siamach? Ní bhé mar. Nín seachú tealdach, go mé deide garcht an ísáras be lang leis an postir seachta. Right. Take him. Oh, Hamish. Hurry, owl. Skrif je ze derde? Hanu. Zal ik dan nog eens nog gebracht? Oh, buigas mór le dia ach scríb. En is scrín o'r copperplate hen Hamish. Mar dirach na siamún tyd I sgylifado. Agus mar a fiw ffanach le ni log y maidine. Wel, glwysau'r y gwych o'r si self-larad. It's like Galway she on a fine summer stay. Na chi'n tcha picture sin a harn si do. Galway, gaile law bro even saura. Ni rw tri char bygra bach no jati, mae'n ffos y gytas i'r wrth. O, sa Hamish, is giorle filiach de, y gwych o'r si ser warig. The ocean si is like a mirror. San o mata siach y ciwn, no na gacha fete? Agus mar a bhfuil si brean ó go bra Hamish, ní lá go maidine a chanerid le Catherine. Ona. O, achar siori. Ach a fece tún dos glítach, ha? Agus gun snog yn y siach nid i'r bach. Ach a donicer. Shorts y toctor orb sin y Hamish. Ni rw tri taid y ffigur y siamus hynna. Wel, ma ta, ni mor an achoswylach dy tair y litr sio. E cyrff si ser chohol yn ygys ta Florida ta si. The land of opportunity. Mas dw nish ceir dy fi gestec y sin y Hamish. Ar y caws dwi'n sy'n ffigur mwynach yn. Jaw cad y fi gestec y. A ni hafod dwi'n ffrigyn iag, bys i gapon. Oh, Vader, Tarshach, you've mijn kies wat. Hadden niet kiest dan je hebt maar alleen naar kant. Well, toen ik op het hiest hij gaan dan met zo. Dat de laatste hiest toen beter erbij. Hier ga ik. Hadden niet kant aan vrij wat je geschoten aan, hè? Dat is het touw niet ook zo water. Right, maar laat maar zijn. Wat heb je goed doen jaar maar daar toch web dus zo stel je hem zijn. Vader, dat is een look hard. Het is gewoon een maal. Ach, dat je dan een haag meer deel zo crucius. Was ik er weer vragen. Tá sam gur sé ódí cheú ar bháinna bhar níocht tá seaí. Tá sé gobar sa siúpanna se lena, gus tá se dhéanana sin ar fad bhfuil le spáinte se gúil se freacroch. Feidir, ná bhí bringladí. Bhí líam ógdí chéalaí mar deirteach. Gus tá sam gúil sin sinnis, ach tá se dí chéalaí céanna gúnaí. Ach feice héna gar bhharna. Níl se go le tála feidir, s nábí chu dála mula gartaí. Nus seáid tí cís. Tá difir armsa, tá freagachtí armsa níos agus má tá sa dat. Níl me gar chís má chalín. Feidir, tre táfad a chamsa me bhil chiíoch. Tá samsa go bhfuil achas duine an family thusa bharna. Tá sa go málamsa nach den aige sin meise. Mes tú ce far ar rudaí. Bhí an chean ammarta bharna agus tá gúnaí. Ghlach leis síl mar tá feidir. Ná bhí chu brúgus imníar tain. Ní sé sin go máhíh de chláinte te. Is muna bhiste le mar ó taig me. Sorry bharna. Sorry. Hallo, nee, doe je? Oh, hi. Je nog zo dorst. Wat? Oh, je legt het tijd, hè? Ik heb een keer een inert. Ik ga nog sturen toe. Kun je het? Ja, wel. Dat is een brusje wen. Je hoort me gelijk. En dat is brood op je kamer maiten. Right, well, niet zo hard wat kan ik hier kennen, dus, just kan maar zeggen, kun je weg met je bal? Ja, ik kreeg nog maar naar die shots, een fake misschien. Ja, ik ga heel goed koets rollen. Ik ga nog fake mijn bal waar. Oh, Tom. Ja, gewoon. Jason,
An bhón an fuid bháthair. Gur mai go tesan. So, ce chuil tú? Tá. Is í go má. Is cecha tú hain? Má go leor stochaí. Agus cechail Jack, bhaachtáid, cabhail te? Jerrylam heocht ar I Gilburn. Agus cecha bhfuil sé? Níl sugam. Rún sé an doras a fósarm. Ní sé géirí mé ceall ríist go deabhaidir se. So, ce chuil cearm agus Dylan? Ce tá cear? Cá bhfuil siad? Tá sé Barcelona. Níor sa go maith arás, níor sa go táda. Níor sa den scéalhait. Ní creidm goil sé seo tarlúint. Tá chuile deabhlú a go maithe. Bheanna seo. Peidir éis le seo. Céard? Bring someone you love on a tension-busting break. Get away from it all and get laid back before the millennium. Os tá na géirí tá heiris cinn seo peidir. Ógus tá líon snáfa, sauna, gym agus aromatherapy chola hóirteach ab a peidir. Ó, agus ar freies Sandra sunta.
Baidín tú me fetir, cad i cheapá. Am síl nach mu déas a bhide, céach se gamu i go leán. Ach, tá támáineach a thógeal a fedir, nach bhfuil líam sa mailin i sin scoil hort. Díal? Bhide, ní líamach a fóla me cheir de lena, sta do bhá hála medicá. Agus betas a sorlíci fedir, mar a dóci tú go roié. Ced faoin bíon bíon sin bhide? Nach beth mu de sin bhna fedir, háníl tá a táhil tam se blin rénos. Ced faoi hecha fosta, na me sé tíhuiide a cruúgach teach an álaig. Bá bhúnsa sinna fedir. Bhí me se caiint le ben le hána, gus be chuile hór ceirt, tá clecht bhhaice seán sé nopper sin. A níl samúir, dealhhail an méid an brúcha ar líam. Ach nach ga sé freigracht a thógeal am a cinnte fedir, agus cacha muide rást. Móla nó idir siad. A níl samúir, níl sam. Nis, nuair hagan delivery catú cápéis a sainam, tá se an siimplí go dú. Bleanna chéir ní hartú choir a bhíonacham, ní amadama. Tá sam sin ach feictúm nachhfuil de tuairt or de bear inhait marrálaat, dat er nos is cumlum fi chollehort. Agus is com, sin ní nach sipabugs ráide. Tír de headarm na ropes a sponschuit, ba sé cepa nach nearna sin, manú sásta fólamhain. Fólam witse, ní gasar me. Meú. Bleanna ní amadama chanéad. Am leanam go slámad an hutse? Tú féin a dúirta, if the cap fits. Abalta na figurí seo dhéanú má. Is fuair am nóir na dhéanann siad cíal. Ja, well, bhéann se chunthirthaid, útad bhína pléiles an contaí stupar. No, ní siad go hag sin. Ag anrúd le chéile léhhain, agus chun an grúdbag an teart as de balla thu léile. Tuigem. Bhfuil fáile go na conta sí seo flé go fáil. Tás do chuiste harm. A bhil de fiar muna seacha bleanana chu chu bhí mar sin na níimíart. Gatánach figúrí? Ní tún chéad bheannar chuir figúrí mearúlar. Fer, ní chu an rúdí mar sin iste harú. Bit go acu an ceart. Ja, tá, well, rilíon tíireach mar géana. Diad go báilir bheith réile pléis gus ní chuch se fis ar blumar. Se chun preictú. Bhil it bhéráis le líam? Well, ní me brathar níos mó. Ní bharm a bheith. Ma bhín gréan bhui bhhain, bhí na bheith náthór dána dóú síle. Measta. Se dechar dermadaí an ar ghaine. Ach, ní me se cuim nó ar bunis. Níl weim ach mé rutín beag se sláinte. Le cúna dé. Ciara, go dain sin áid? Coppla slugan agus clocha. Hei, go le réir an ceann áid. Ní sémas, fe go sémas a dhéag dear cin réilgu a cheannach seo. Ní cholanna? Éisteir sin muidir tú sémas. Mágad tú nuir sémas a sin, tá a go mág go dain. Ní bit spáid support. Listen, caiime séachta tá ruí le anam. Slán pó. Slán. Tá bhirt a gceann mhórla chéad a ríist? Well, sé Jason a bhéis. Ní látar sin bhfuil. nó bhfuil. Híle amdaí go fear le Jason amise. Na bhí chuimíart tíar. Níim sé tám. Hier. Tom, ní maim dus op bloed. Pas op, kan ik. Ik heb een groen ogen. Nou, moest je met je te sterk uit. Hoe groot zijn die zes keer een pentieber zet? Wel, als je een petrol aan het hol, kun je er al een voorter. Hoe zeg je dat heen? Maar een blaast, hè, diesel, gewoon in kuiven, laat ik. En ten of in Bob weg zijn iets choten aan het, ja. Sinna ru nach dain om fui. Tá gá anad an teach bin huiin tí anad. Dú sémas lom go cheartam leidó cinntáil le cúna hortum. Ban go méid union in sin bich set. Well, dag kilo sin cinnti. Well, ceach bhfuil cuasaí a tain, tú sásta bheith éis. Tá agus níl. 7 numbers na rúnach. Ní sé man génig an Jack. Gentan na fiine am me choíise le fada. Rud sin ar fad le Jack, agus an sin ní á Dylan agus Cameron seo róm. Benetám, a bí chaim ní burt. Bechar i cheart na cheart fós. Bhrála mé sin a chuid bhil. Fiúhána me Cameron seo maithana a hórcam. Is chu ág mé ró fu mhhar bás. Brenna, bhaine tú de chin hain go chearmar. Na bí a chráhain. Ní orta tá lochbich set. Tá brom a bhí tá mé cinná trí chéile.
na tá. Chun ús do bhís na chubhaach. A dí láidir agus máid bhaid go bíoch set. Ar maid fi. Bhí díogat. So be mar canlaat? Tíú? Bála fada, moet de sciú ar enna bín al hintí seáil. A fáte san bhfuil mocha deorán scrífastar. Bíbar an éon fort má choil tú caint tíríomh. Well, the social now was in fear of that I get that if you are an euro deadly, Jim, I'm sure here in one call a hamu down and so be has this much in the lyric, all right. Sure, but in euro as an Antonia Eurovision. I need a Samuel Hill. Can I tell my senior Shalana's Frischach dream carpet? Oh, sure, the Madelik's the weather one, if I had. Cheerio. And the Yamstor. Cartor at the edge and should dust in the British could gear away. Spaniel could to none notch a real constrol be who hain. Was na goléir rá imí rá mai mína de séidir seo. Brenn, tá man ná te ruchlam chud súla dúnte. Sna chu brenn oris lena blianta. Ach tá sama sin go maiile, mar catú freagracht a Spáint. Spáint go bhfuil fúnarta na bodíana digin tú. Maice te tre le céar sin chestaú. Ní bheith se gguril níana tí dílam. Agus ce a gar an séir seo. Tas nó deide. Tá se tasta go géar ó chain na éigeam. Well, sná mam sa mochtháile so. Beic mé. How's Bernie? Oh, hi. Cup on coffee near as far as it. This is the cognac, baby. Oh, Sraith long. Hey, actually, we had kecht Tom and Amar Mites. Look, it's good, my Visha. Oh, we man nervous. Ach, you know, the nurse fights me. Yeah, well, that's not far away. Now, well, a bua area, some more well like it could be. Sean, well. That is not piquant. There's a name almost a jam at the end of it. Just seems like almost a year wavelength differently. Agus tá mal the least. Yeah, I've done this. She's so many said the coffee. Come on, the Bernie. Louise! Jason, jak me la fadu, kech me tú. Tá go má? Agus tú hain, chud me go an dáin siúltó hena go. Well, you're messing our pole, na not mar sin nach. Tá go leor feic am carcolor. Didn't se más go in seal more ekan captain. Tá cínt go neanam. Agus an dáin se leat bheithrás? Tuag das muinte recalach. Cá ciún tam se go bblian. Well, bhí go dtíine se rénas. Fecin go bhfuil Bernie go an seanis. Tá sin an súlaich nálart. Ja, wel, naar school toe, toen moet scar aan de gele. Oh, meer waarom zijn gestel? Ja, wel, ik ben wel zorgen voor het, ja. In november churfy, move on, or there. Zo dat u voetloos dat het fancy free marchen. Louise weet niet, toch, ja? Nee, wij kan ik hem gemaakt. Maar vannacht even negen zei. Liam zei Darren Kennedy, my boyfriend. Valt je gross room? Gur my head, let's not show heen. Wel, Sander, Rugus togi ma. Ach, tu me hesrin tu at haston, st ma sa sucker sheets in a seal more reckon. Wel, sinne de geet customer nish, mas feidir a hainal. Take it, an agent scan nach tu. Ja, tu me gal Jim oskel se restaurant gan couple law. Jim, ni sa me more an elevation restaurant. Mit lugane. Fish heart to shop, no Louise. Dan is mo flab na muscle heart, Jim. Gewoon Darren en sha. Ja, kan jij leef? Bernie, vet een pint af. Oh, Carmela, my head. Fienchen fear vlasta. Maar het aan hoort. Camera door gekijkt aan de weling te zeggen. Oh, and you're to Sudan the ladies, the backwater showmars in the Americani. En is het koud er in een speel in de jesje. Is komen kijken maar staan bij hen aan je. Stoiging your intuition is the more fad. Wel, kamerat wel is nach minike die me moledine. A wil net het mes maar een professional. Dan is je gevaarlijk is je het losse radio gaat zien dat je kijken wil en maar klefaden wel. Oh, well, small and castle and much fans. Stoiging want de meet, let's zeggen dat de nog steeds. Kiet took een shower to career om door gaan ze lacht is dat ook het zastig te doen. Dat is het heel dat ik nog voor de film hij klaar getorcht. Ach, dat u professional te fresh niet digent. Zag je er maar een chat testen. Ach, man, I'm gluten aan de kistne kroeg of freshener in Scarlet in de leid. Er is stoppen is nu bij me goed close to last dead. No. Is vier mij. Is vier mij ta boe de wie gegeborn. Dat je maar we ik kan klomse goed dieren gaan geperst. Voor bij me kan like a person that in there maken je. Cannot tell a wee call you see an ask white leader. Cause the price living sagi. Dat kost een schipje een meal te ponting the tribunal shoot. En fingeet kon locht lead als je er erget kon torch. Er is chef was nog goed loaded. Loaded?
Loaded le Sharvider. What is that? Come with your shy in the reach, Tamaki. You wish to know? Is er kantel thoughts nacht? There's good gamai. And in yesteryear, big show that gentle good person. Well, in is not crackerlach. Tussen doch wagen leshen, you know, nach. Figuri? Shouldn't I made? To my giddy falama, good jig at her shoe, good. No secrets, right? Right. Ach, Brianna van. Not just moron come vegan, as I said. Right. To my fun act. Huh? Aber nie nach goel me. Wel, goel skeel. Goel mud. En ar leavadori Gnobeg, snemmit. Ken gro? Gnobeg a tjúl. Gno a híros a túfas erige dúnja machen tegus gan tadre gen agne a chad an ar sí sísin tja ar sávín só. Ken gro a duch me lat? Feitart a van feitart. As ad na tí síri sin atá Sean agus Eileen a hogáil. Gyd fa dú diffa? Sána tá a chadeirigid a méadú leis an an le, manas gan síl. Magu tetú? Ke fa me de maga? Nu dá je bí go mú bunt ag Eileen na ag Shane latsa a níime de haar ledra vanéri. Ske dúirt go bhfuil sakaba? A caiise go bhfuil sacua? Silent partner. Party ronda. Agus dá alles scéil. Darlam go bhhac fí mar sin sé, alright? Fan bomutje. Go weird is an target legal a bairtjeart mar sin. Oh, a sochtjeart er agus. Lig haar fin sé. Hoe doen je smó argid is jaan na telefekels na ljóri naar chor? Na hopperum go úsa tú argid savings? Het doet me let niet sloch je niet lang nach kanal orgers. Eras, je schrit me sjo. Tú sa tú argid savings kan erdigs fakkel retlum van du da. Doen de vele wenniges dat je de scale moren is jas. Scale moren je sja. Wat kan je doen tarren je mahasig shinshin? Jes blanke gint keeljet. Tá me sé geri ma haid argid je ras sa wank agus shinshin. Nier doele me. Bet je go sim ag Shane agus Eileen fall ma kala shul je de dile. Is. Kon je tussen de veel doontje. Wat je doen me? Na kje. Kamad. No, is wat Shane is smesse. Lik du. Agus Bí cinnte gohfuil glas ar chuir a tiléid, sal an tú a siúbra. Jenne me si mar réad, na den hesa jarma da sin.